Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры историйы арф фӕд ныууагътой нӕуӕдзӕм азтӕ. Уыцы уӕззау дуг ӕппӕрццагӕй бандӕвта аивадыл дӕр. Уӕд горӕт Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты гом ӕрцыд ирон студи Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Нӕуӕдзӕм азтӕ тынг уӕззау ӕставдысты. Цалынмӕ фидауынгӕнӕн тыхтӕ нӕ фӕзындысты нӕ территорийыл, уӕдмӕ ахӕм сӕрыны фадат нал уыди. Театры мидӕгӕй цы тӕрсыди, уыдон дӕр хъуыды кӕнынц адӕм. Ерынӕй мах зыдтам, театры кусӕн нал уыдис. Спектаклтӕ-иу снысан кодтам кӕддӕр-кӕддӕр, ӕмӕ та мӕнӕ кӕсма та чидӕр фӕзиан. Мӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ тас рӕстӕджы арӕх-иу нӕм родысты Зӕзыхъӕуӕй, нӕ коллегӕтӕ. Се хсӕн уыди Цӕриаты Валера, чидӕртӕ чидӕртӕ ӕрцыдысты театрӕй, театры артисттӕ иннӕтӕ дӕр ссыды, зӕгъӕм, Отаты Бибо дӕр ссыди, Кумалагов Мурат. Цӕриаты Валер афтӕ зӕгъы, сымахӕн, дам, ам кусыны фадӕттӕ нӕй, ӕмӕ, дам, ӕз уым базурджынӕн, мӕ, дам, кӕд гӕнӕн и, уӕд, дам, рассыт уырдӕм, мӕ, дам, уым кусгӕ дӕр бакӕнӕм, мӕ, дам, чысыл уӕхи дӕр аирхӕфсут, цӕмӕй, дам, алы хатт тасы хъуыддӕгтӕ ма уа театры коллектив. Ӕмӕ-иу 15 уыдысты ӕхсӕрдӕс актерӕй акодта уырдӕм. Йӕхӕдӕг уӕд куыста сабийы театры аивады къухдариуӕггӕнӕгӕй. Ӕмӕ йын цыдӕр спонсортӕ фӕзынди, цыдӕр ӕмгӕрттӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты ӕмӕ нал кодта уырдӕм. Ӕмӕ нын ӕвӕрдта спектакль махӕн. Спектакль ӕвӕрдта ссыди, уым дӕр ма фенын кодтам. Декораци дӕр йӕхӕдӕг сарӕзта, костюмтӕ дӕр йӕхӕдӕг бахуыдта. Аивадыл зыдтам, ӕндӕр сӕлхъомӕ зыдтаиккам мӕ ныхас кӕнӕм мӕ кадрты фарста кӕддӕриддӕр алы театры дӕр вӕййы кадрты фарста. Алы организаци дӕр и, фӕлӕ уӕддӕр театры ӕвзонг куы нӕ уа, ӕвзонг адӕм куы нӕ уа, уӕд зӕронд актертӕ уӕд хъуамӕ ӕппынӕдзух ӕвӕрой ахӕм спектаклтӕ кӕсон ӕмӕ уый зӕронд актертӕ, фӕлӕ зӕронд актертӕ рӕвӕмбойдӕн алы спектакль дӕр мӕнӕ куыд ӕнӕм афтӕмӕй ӕвзонг дӕр рӕвӕмбойдӕ, астӕуккар дӕр рӕвӕмбойдӕ, ӕмӕ зӕрӕдтӕ дӕр рӕвӕмбойдӕ, хистӕр кар адӕм. Ӕмӕ уыдӕттыл ныхас кодтам мӕ афтӕ мӕ дзыхӕй сивӕрзти зӕгъын. Еры ном Зуӕджыхъӕуы сымахӕн ис студио, актерон факультет чи ис. Мӕ махӕн зӕгъын, еныр сымах йеддӕмӕ ӕфсымӕр ничи, ввахс нӕм ничи нӕй, нӕ лыгъдон ардӕм лидзынц, нӕхӕдӕг ардӕм лидзӕм, мӕнӕ нӕхицӕн ам лӕггад кӕнут. Мӕ, зӕгъын, ардыгӕй фӕстӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ куы нӕ иумӕ Ирыстон иумӕ куы нӕ иу кӕнӕм, иумӕ куы нӕ нӕ куыд. Мӕ кӕд асы университеты актеры факультет ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн нӕй гӕнӕн мӕ Хуссар Ирыстонӕн дӕр, театрӕн дӕр исты кадртӕ бацӕттӕ кӕнат. Мемӕ уыдысты Кокойты Мельс, Вильгельм, Хсар. Мӕн афтӕ зӕгъы, хъуыды, дам, хорз у, раст у. Сӕмӕ, дам, сом, дам, ӕз иу лӕгимӕ базонгӕ кӕнджынӕн. Мӕ, дам, ӕз уырдыгӕй сом ма хъуыды кӕнджынӕн. Сом ӕви нӕ бон. Ӕмӕ, дам, дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Дыккаг бон нӕм сӕ бакодта Володя. Ашы Володя та уыди университеты декан, актеры факультеты декан. Дыккаг бон нӕм ӕрбакодта, ныхас кодтам ӕндӕр, цыдӕртӕ ныхас кодтам мӕ. Мын ашы Володя афтӕ зӕгъы, дӕ бон у мӕ, дам, университеты ректоримӕ просто фембӕлай. Уӕд мӕ уыцы фӕсивӕд ам ахуыр кӕнӕт мӕ ахӕм ӕхстыты бынӕттӕ ӕрнӕуджысты, ахӕм нӕ ролджи кӕнджысты мӕ, уӕз мӕ хъомыл кӕной мӕ, хӕстӕр кӕддӕр фӕвӕй. Адон дӕр сахуыр фӕуджысты, театры актертӕ Джуджени, наг актертӕ. Ма уӕз мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Фембӕлдыстӕм ма ӕз афтӕ зӕгъын, бафӕлвардзынӕн. Университеты бацыдтӕн мӕ фембӕлон домӕ кӕнут проректоримӕ. Мӕ проректор та чи у, мӕ дам, райтер. Систон мӕ та трубкӕ йӕ фӕзырдтон. Ӕцӕгӕр ректоримӕ зыдтон, дӕр кӕимӕдӕр зыдтаид. Мӕ ректорӕн бамбарын кодта, ома хосы лӕг дӕумӕ сӕдиайы тыххӕй ме рмӕ ӕрбацыди ӕмӕ нӕ мӕ разы бады. Мӕ журы мӕ суры. Рацыдтӕн уырдыг ермо мӕн дӕр сыхъуыди. Проректор дыккаг адӕймаг нӕхъӕн университеты рацыдтӕн. Мӕ ам тымбыл кӕнын байдыдтон хӕсы фӕсивӕдӕй, тымбыл сӕ кодтон, уырдыг ӕрцыдысты, Царьевы хӕдӕг уыди, ну, чидӕртӕ уыдысты. Ам театры сыл ауагътой фыццаг тур, стӕй ма дыккаг дӕр уыди гъӕлдӕн. Мӕ ӕртымбыл кодтам цыппӕрдӕс адӕймаг. Мӕ афтӕ мӕ хӕдон байдыдтой ахуыр кӕнынау. Ерын дунеабон мӕн ам кусынц Битарты Бесарион, Ванеты Эдуард, Хаситы Емма, Кокойты Фатима. Театры фӕсивӕд сты, театрӕн гуырд сты. Сӕрыл хӕс кӕнын байдӕн скуыдын бӕлгъӕвта. Мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, мӕ хӕсы хъуыддагы дӕр хайад кӕнӕсты. Уыдис 1993 азы, ахуыр куы фестӕм, уӕд базыдтам ӕй, Зӕджыхъӕуӕй кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ курс кӕй нал бирӕт кӕнынц театрӕн. Ӕрбацыдыстӕм, экзаментӕ сыздават кодтам. Чи бахаудта, уыдон стӕй ацыдыстӕм. Зӕджыхъӕуы дӕр нын уыди экзаментӕ. Ирон литературӕ уым сдават кодтам. Стӕй райдыдтам ахуыр кӕнын Цӕриаты Валерӕ ӕви курс ӕви ӕртымбыл кодта. Дзӕбӕх хъусдардтам, хъусдард нӕм уыди махӕй, мӕ нӕ уыдыстӕм гыццыл галиугонд. Ӕмӕ-иу хынджылӕг кодта, фӕстӕмӕ уӕ куыд ӕркодтон, афтӕ уӕ фӕстӕмӕ ныккӕнджынӕн. Хорз ахуыргӕнӕг уыди, мастерство актера нын лӕвӕрдта фыццаг курс. Стӕй дыккаг курсыл нӕм уже ӕндӕр ахуыргӕнӕг уыди. Дипломон спектаклтӕ дӕр уый вӕрдта. Кӕдон уым сӕ равдыстам Зӕджыхъӕуы, фӕлӕ ардӕм куы ссыдыстӕм, уӕд сӕ ам нал равдыстам. Ӕрмӕст курс не ртымбыл кодта, фӕлӕ уыди заведующий кафедры актерского мастерства. Ныццыдыстӕм уырдӕм ӕмӕ-иу фӕскуысты дӕр-иу лӕппутӕм-иу куы касти чидӕр, ӕрмӕг не мбӕрста, уӕд-иу нӕм фӕзырдта, фӕскуыст дӕр ӕрбадӕн-иу нӕ кодта, немӕ-иу ныхас кодта, йӕ ахуыргӕнджытӕ йын куыд амыдтой, куыд ахуыр кодтой сӕхӕдӕг дӕр, цӕмӕй мах дӕр ӕусы хаххыл лӕууӕм ахуыры, мӕ хуыздӕр нӕ професси сӕйрагдӕр у актерон мастерство, ӕмӕ ӕусы предмет куы нӕ сахуыр кӕнай, уӕд театр адӕймагӕн ницы бынаты зӕгъӕлӕджы кусы. Мӕ-иу нын амыдта уӕлдай-иу сахаттӕ дӕр-иу йӕ рӕстӕгӕй ратыдта, цӕмӕй махимӕ ӕрбадтаид, аныхас кодтаид, бамбарын нын ӕй кодтаид, мӕ ма куыд загътам, гыццыл галиу курс уыдыстӕм, зонд дӕр-иу нын амыдта, афтӕ нӕй гӕнӕн, гӕр кӕнут. Стӕй-иу раджы дӕр кодтам, общежитие-иу рӕгмӕ бафынӕй стӕм, райсом-иу дыууадӕсмӕ не рхӕццӕ стӕм ахуыргӕмӕ. Мӕ та-иу не рбахызтмӕ деканаты ӕмрӕгъ лӕудмӕ хӕл. Стӕй сахуыр стӕм, ӕрчахуыр стӕм уыцы хъуыддагыл мах дӕр, ӕмӕ-иу афоныл дӕр цыдыстӕм, стӕй кусын дӕр райдыдтам хуыздӕр. Фӕлӕ-иу мӕ-иу экзаментӕ куы уыди, алы курсы фӕстӕ сессиятыл, мӕ-иу куы отрывоктӕ уыди, куы цы уыди, мӕ-иу куы равдыстам нӕ отрывоктӕ, актерский мастерство ӕвӕди афтӕ. Адон ма, дам, мын ахуыр куы кӕниккой, уӕд, дам, мын бӕргӕ хорз уаиккой. Ахуыр, дам, нӕ кӕнынц, фӕлӕ, дам, цы отрывоктӕ иннӕтӕй хуыздӕр вӕййын байдауынц. Ахӕм уавӕртӕ дӕр-иу уыди, мӕ-иу бирӕ тыхст уавӕрты бахаудта. Чи-иу ӕрдӕгаз нӕ ссыди ахуырмӕ, куыддӕртӕ-иу ӕрхаудта, фӕлӕ-иу уӕддӕр-иу фӕстӕмӕ-иу сӕ ӕрбаздӕхта уыцы адӕмы, мӕ-иу семӕ дӕр уыцы цы-иу рауагъта, уыдоныл дӕр фӕкуыста. Куы фестӕм ахуыр, уӕддӕр ардӕм дӕр немӕ ссыди, ам дӕр репетици кодтам, фӕлӕ ам цыдӕр аххосӕгтӕй нӕ равдыстам мах нӕ дипломон спектаклтӕ. Стӕй сӕрды фӕндагыл дӕр уже мах театры райдыдтам кусынмӕ, куы фембӕлдыстӕм, уӕддӕр-иу ын тынг ӕхсызгон уыд уый не нтыстытӕ. Алкӕуыл дӕр куыд мӕнӕ йӕхи хъӕбул, афтӕ-иу ныл цин кӕны ерын дӕр. Иу ныхасӕй уыди у тынг уӕздан, ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕ йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, мах ӕй тынг бирӕ уарзӕм. Мӕнӕн алхатт дӕр йӕ уынд вӕййы байдауы ӕхсызгон. Сывӕллоны, дам, фыццаг ӕхсӕвтӕ чи сахуыр кӕнын байдауы ссӕуын. Мӕ усы ӕхсӕвтыл куы ӕхсӕвы адӕймаг, ӕви алхатт дӕр бахъуыды вӕййын байдауы. Мӕ фыццаг курсыл уын куыд дзурын, афтӕ нӕ ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ стӕй дӕр-иу экзаментӕм ссыди, алхатт дӕр нын-иу стӕй загъта, нӕ рӕдыдтытӕ афтӕ бакӕнут, уфтӕ бакӕнут мӕ-иу Куыннӕ баххуыс кодта, кӕйдӕр загъдау, нӕ фыд уыди, курсы фыд уыди. Мӕ тынг ӕхсызгон нын уыди йӕ йемӕ ныхас кӕнын дӕр. Иннӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр тынг райгонд стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ дӕм уыди уым. Мы практически нас называли одним курсом, просто они были курс южный, мы были курс северный. А так мы были вот один набор. Мы даже на экзаменах, ну, именно вот на вступительных мы и познакомились. Странно говорить о своих друзьях, они же для меня всегда вот молодые. В шрамах были все вот в шрамах. Нет, внешне, да, симпатичные ребята. Души в шрамах, по ним было это видно. Очень такие иссеченные какие-то сердца. И мы, ну, мы понимали, почему. Потому что вот все, что тогда происходило на нашей земле, они через все через это проходили. Кто-то из них и в боях участвовал, и были те из них. Я просто, они мне не разрешали, поэтому я не буду говорить кто. Кто-то и с ранениями приехал. Короче говоря, вот их пальцы, которые держали там, знаете, ну, ручку студента или шпагу вот студента театрального факультета, они знали тяжесть автомата и вот натертые ремнями плечи. Очень иссеченные были души у них, у всех. И это ладно у ребят, это же я о девочках ничего не сказал. Они были те же самые девочки, там где-то веселые, где-то грустные, симпатичные, наши девочки. Но все равно вот это, то, что происходило с ними, мы это видели, потому что знаете, как получалось? Они уезжали домой, а потом приезжали на учебу. И вот все время вот это вот произошедшее с ними, то, что они видели там тогда, им с этим приходилось бороться. И потом вдруг, когда они начинали петь, когда они начинали танцевать, когда они начинали играть на сцене, просто когда они начинали широко улыбаться и вот смеяться так заразительно, как они умеют это делать. И я понимал, что нет, я тогда это только ощущал, а сейчас понимаю, какая это была маленькая победа. Потому что не так ярко наши соседи заявляли нам то, что они нам всегда хотели заявить, но все равно выстрелы звучали, там где-то рвались снаряды. И ребята это все видели, и им приходилось это все выносить на своих плечах. А они в это время учились становиться актерами. И вы знаете, я знаю, что ну, не все из них нашли свою судьбу в театре. Но то, что все они стали достойными гражданами своей республики и вместе со своим народом вот честно прошли этот путь, в этом я просто уверен. Когда тебе 19 и тебя в театр взяли работать, да все замечательно, все прекрасно. Но на самом деле нет, я бы покривил душой, потому что очень было тяжелое время. Это было время, ну, страна не знала, куда деваться, да, уж что тут говорить о национальном театре в маленькой национальной дотационной республике. В общем, это был тяжелейший период. И если бы я был человеком со стороны, да даже как человек изнутри, который этот театр любит как родной, ну, мои комплименты всем тем, кто смог через это пройти, кто смог пронести идею национального осетинского именно театра вот через тяжелое время 90-х. Потом, если вот так проследить, я не берусь что-то анализировать, то есть пережили 90-е, в 2000-х как-то вздохнули, появилась какая-то стабильность, но как смогли пережить? Все время искали идею. Вот то, без чего существование театра, осетинского театра, бессмысленно. Георгий Доменович Хугаев, царство ему небесное, который тогда возглавлял театр, он настаивал на том, что театр должен остаться героико-романтического направления. С ним все время спорили его коллеги старшие, мы, младшие, естественно, в этих спорах не принимали участие, что коммерческий успех, коммерческая составляющая гораздо важнее. Они соглашались друг с другом в какие-то периоды расходились абсолютно. Если взять все-таки поиск этой идеи, мне кажется, вот Потому театр и существует, что эта идея, когда-то зарожденная Елбыздыкъо Бритаевым, первыми студийцами, да, там, с Марковой во главе и с Соломоном Таутиевым, которую вот мощным своим зычным голосом Владимир Васильевич Хапсаев когда-то провозгласил, да, со сцен таких мирового уровня театров, когда он исполнял Отелло. Вот именно этот поиск идеи и придает смысл жизни театра, жизни коллектива. И заметьте, да, времена-то меняются вот просто в какой-то сумасшедшей гонке. Но мах кӕд ирон адӕм стӕм, кӕд нӕ, фӕлӕ мах ирон адӕм не стӕм, ма ӕппӕт алы адӕмыхатты хсӕн махӕн дӕр нӕ ныхас, нӕ хъуыды хъуамӕ хъуыса. Ӕмӕ хъуысти кӕддӕриддӕр, мӕ дарддӕр дӕр хъуысдзӕни, ууыл ӕз ӕппындӕр гуырысхо нӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мах ӕмзӕрдионӕй нӕ театры дӕр, нӕ фысджытӕ дӕр, чидӕриддӕр стӕм музыкантӕй, зарӕггӕнджытӕй фӕуы, нывтӕ чи аразы, мах хъуамӕ уыцы ирон ныхас, уыцы ирон идея бахӕссӕм нӕ кӕстӕртӕм, стӕй нӕ алфамбылайы чи цӕры, стӕй ӕппӕт дунейыл чи цӕры, ахӕм адӕмӕн. Ӕмӕ раздӕр хорз хъуысти, ныр дӕр нӕ дзыхыл нӕ хӕцӕм, фӕлӕ кӕцы фӕндагыл хъуамӕ цӕуӕм, цы къахдзӕфтӕ хъуамӕ кӕнӕм, ныр дӕр агурӕм ӕмӕ ӕгайтма, уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц уырыссагау, дорогу осилит идущий. И вот театр идет по этой дороге, да, понятно, что он так же, как любой живой организм, который находится в республике, в нашей стране, да, он сталкивается с определенными сложностями, но поскольку он двигается, безусловно, мы все верим в то светлое будущее, которое в перспективе нам всем предстоит. Но одно только хочу подчеркнуть. Вероятно, сегодня, я не говорю о театральном направлении, именно вот о стиле подачи осетинского театра. Идея осетинского народа в условиях современной реалии, она должна звучать, отвечая на вызов этих современных реалий. Ну, ее поиск – это, безусловно, наше общее дело. А вот уже театру осетинскому в том числе предстоит на эту идею озвучить с подмостков своей замечательной и святой для нас, для всех сцены.